I teraz przed nami reprezentant Silesian Cage Club Piotr Olszynka kontra reprezentant MMA Krosno Kamil Korzeniowski. Widzimy wiek podobny, waga ta sama, wzrost również bardzo podobny, ponieważ tylko centymetr różnicy na korzyść reprezentanta MMA Krosno. Walka w kategorii 61 kg, co będzie pewnie skutkowało dużym tempem pojedynku, bo umówmy się, że chłopaki tlenu pewnie mają na 10 i 12 rund. Tak, Piotrek też jeszcze podkreślał w rozmowach, w wywiadach, że bardzo lubi występy przed tutaj śląską własną publicznością, ponieważ zawsze wielu ludzi tutaj przyjeżdża, wykupuje bilety i mu kibicuje. No, bardzo czuł wsparcie właśnie na arenie w Gliwicach, no i dzisiaj w Mysłowicach na pewno też wielu kibiców przyjechało właśnie za Piotrkiem. Równo z tą walką przechodzimy również do walk zawodowych. Jest to pierwsza walka zawodowa na dzisiejszej karcie. No i widzimy taki dość spokojny początek, już nie ma tego, co było w semi-pro, czyli od razu młódzka, tylko tutaj mamy takie badanie przeciwnika lewym prostym, łapanie dystansu. No to, że zasady nam się zmieniły na zasady zawodowe, to świadczy też o mniejszych rękawicach, dlatego też chłopaki, no tak, że tak powiem, chwacko nie idą w wymiany, bo może się to skończyć dla jednego bądź drugiego niekorzystnie. Muszą uważać, muszą liczyć ciosy, muszą przede wszystkim uważać na to, żeby tych ciosów na głowę za dużo nie przyjąć. Tak jest, tak. To o czym mówisz właśnie, inne, mniejsze rękawice. No i dystans walki również jest znacznie większy, ponieważ teraz przechodzimy do rund 5-minutowych. Tak jest, wydłużony czas walki, co będzie też świadczyło o tym, że chłopaki będą starali się pewnie lepiej gospodarować siłami. No już to widzimy, no, mamy tu na razie badanie dystansu. Piotrek tutaj widać, że na pewno dużo lepiej zaczyna czuć tą walkę, szybciej złapał ten dystans od Kamila. No i też tutaj widzimy, że Piotrek tak szachuje troszkę przeciwnika zmianami pozycji. Raz tutaj stanie na mańkuta, tutaj właśnie wraca do normalnej pozycji, zaatakował teraz bardziej kombinacją niż do tej pory, ponieważ no tutaj mamy albo pojedyncze kopnięcia, low kick za low kick zazwyczaj, albo właśnie pojedyncze ciosy. No ale bardzo ciekawa jest ta zmiana pozycji Piotrka. To nie jest tak, że on zmienia pozycję, jest mnie chwilę zmienia i znowu potem długo by na nią czekać. On praktycznie... Próba obalenia, od razu pójście po nogi, bardzo w dobre tempo. Wtedy, kiedy właśnie Olszynka wykonał krok w przód, żeby zaatakować. Wprowadzenie jeszcze niepełne, ponieważ widzimy, że Piotr Olszynka szybko powędrował pod siatkę, no i teraz będzie starał się wstać z powrotem do góry. No wbija go w siatkę, wbija Kamil Piotra Olszynkę w siatkę, stara się ustabilizować pozycję na dole. Widać, że faktycznie to, co mówiliśmy, szachowanie pozycji Piotrka, no, przekładało się na to, że Kamil troszeczkę czuł się zagrożony i stwierdził, że uspokoi sobie walkę, przenosząc ją do parteru. No teraz ciekaw jestem, czy Piotrek będzie za wszelką cenę próbował stawać do góry, czy będzie próbował nam się tutaj kręcić z pleców i szukał jakiejś techniki kończącej. I już Kamil dopiął swego, obalił Olszynkę. Dodatkowo jako atut zrobił to w swoim narożniku, także doskonale teraz słyszy podpowiedzi swojego narożnika. Będzie próbował przejść. Mówmy się, że Kamil może być teraz sterowany, jakby jego trenerzy mieli joystick w ręce, bo wszystko ładnie, wyraźnie słyszy, ale też trzeba powiedzieć, że jego rywal też wszystko wyraźnie słyszy, więc tak. mamy tutaj troszeczkę, ale jest tutaj próba chyba po wykluczenie ręki, skręcania się po omoplatę, choć może być to ciężkie, już chyba odpuścił i idzie tutaj po balachę Piotrek Olszynka. Tak, ta noga bardzo wysoko zapięta, skręcone bioderka, chyba będzie trójkąt, odepchanie przeciwnika, pedalady! No proszę Państwa, no kto by się tego spodziewał? Pedalada z dołu zakończyła pojedynek, trafił piętą Piotr Olszynka w brodę swojego rywala, no i mamy koniec, no przepięknie to zrobił, przepięknie. W pięknym stylu Piotr Olszynka wkracza ponownie na zwycięską ścieżkę. Miejmy nadzieję oczywiście, że Kamilowi nic się nie stało, że szybciutko dojdzie do siebie i nic tam poważnego nie wkradło się do jego zdrowia. Tutaj popatrzmy. No przepięknie to wlazło, Tak, przepięknie. oczywiście jest to technika dozwolona ze względu na to, że Kamil był zawodnikiem wyprostowanym, mającym 2 punkty podporu, czyli uznanego jako zawodnika stójkowego. Zawodnika w stójce możemy oczywiście jak najbardziej kopać w głowę, nie można kopać zawodnika znajdującego się w parterze, czyli na przykład Kamil Piotrka będącego na plecach kopnąć nie mógł.